Tene blanket di fayo, ngeri nai buriyo, kutai rok buriyo. Abot NDC sar, Direndra sar bumbak mani bo. Khakchang ne matong haso. Ke bon kui oro, bono poila, chin moni ramparawo. Tai BJP ni phongtho, tai je kuno party phongtho oro phai sunai phayako. Belai ke khakchang ha bono pailia khakchang ma. Mucho bono hamera. An mukri ponjeria. Para moniram para. Chunebo blanket kutai nai sa bo mon bo ya khakchang ma tumle chim buba grano. Khakchang bo seng kha bai khe bunong khariye bin logyo chung ma tunai. Armi chini cha chung bin han bai khe icha ke bin bai khe mon bo ya chung ekota to nei nang nai. Chini tiprasa ya pri thangsa nai pa buba gran loge no ma tunai ye chunin kha bai khe. Tung jam seri chung khatung tumya bo moniram para pa chim bro lot no khari to buba grano no. Engke MBC sar phaija bono jotono khloa asyo no.